Play Brada. Gerade Brada, der Jürgen, der halb eine Menge. Ich verspreche. Já, það er komið að auðlýsingum. Ég verði að bara setja auðlýsingar núna, til svo veist. Síðan er það náttúrulega bara algjör veisla að geta verið í körfubolta og fengið einingar fyrir það. Við erum flottan náttúru hérna, þannig að ég hef svolítið verið að setja það í myndina mínar, persónulega. Það er eitthvað sem ég mjög heppið með. Síðan er það náttúrulega bara alveg.
Get rated. Veistu hvers vegna björgunarsveitirnar þeys upp á hálendi fyrir jól? Passa þig! Í skjóli jökla og fjalla þeir með risastóra flug eldaversmiðju sem náttúrulega algert leyndarmál. Hérna flugeldarnir búinu til. Rakettur, terti, innidót, fjölskyldupakka, gos og allt hitt. Hér gera sérfræðingar tilraun með nýjungar. Nei, ekki nógu gott. En hlýðargleraugun virka. Þetta pökkunarteltin, varlega, varlega. Varan meðhandluð alúð og kostgæfni. Fylli bílana og drífið ykkur á stað. Því þjóðin að springa til lokun. Flýtið ykkur á næsta sölustað. Björgum áramótunum. Flugeldamarkaðir björgunarsveitana. Windows down, we sing along. The summer night has just begun. Say, kiss for me, kiss for me, kiss for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say,